Since 2022, a China-aided cataract blindness elimination project has been helping Cambodian patients restore eyesight in the country's Preven province. Founded by China's GX Foundation, the Cataract Blindness Eradication Project for the period of 3 years from September 2022 to September 2025 is expected to regain vision for some 10,000 cataract patients. Under the project, the GX Foundation has dispatched a Chinese medical team together with 2 mobile eye treatment centers and a 35-seat bus to offer free cataract surgery to patients in Preven. ឆ្នាំហើយដែរហើយជា6-7ឆ្នាំហើយមានអីស្រួលតែមានអារម្មណ៍ត្រេកអរបានភ្លឺភ្នែកហ្នឹងហើយមានអារម្មណ៍សប្បាយចិត្តបានពេទ្យចុះមកជួយប្រជាជនក្រីក្រអញ្ចឹងកាលដែលមិនតាន់វះកាត់គឺស្មុគស្មាញមើលអីអត់ច្បាស់ដល់ពេលវះកាត់ហើយនឹងដូចឆ្លាស់ខ្ញុំត្រេកអរណាសប្បាយចិត្តដែលបងប្អូននៃគាត់ជាជនជាតិបរទេសមិនដែលគាត់មកជួយខ្មែរយើងណាហើយវាមិនអស់ហាពិការអ្វីៗទាំងអស់ខ្ញុំចង់ឲ្យគាត់មកចឹងរាល់ឆ្នាំក៏ល្អដែរចង់បានបងប្អូនយើងដូចដែរជនកម្ពុជាយើងច្រើនខ្លាំងណាស់ដោយសារតែនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងជាពិសេសនៅក្នុងខេត្តព្រៃវែងនេះចំនួនអ្នកជំងឺដែលមានភ្នែកឡើងបាយគឺនៅមានចំនួនច្រើនហើយដែលត្រូវការព្យាបាលជាបន្តឬក៏ត្រូវការទទួលសេវាបកភ្នែកឡើងបាយនេះជាបន្តដែរ Ophthalmologist Jai Jian Wei, leader of the 8-member Chinese medical team from Liuzhou Red Cross Hospital in South China's Guangxi Zhuang Autonomous Region, said the team has provided eye checkups to more than 50 patients and performed at least 35 surgeries every day. 从我个人来说，首先我觉得非常的光荣，也非常的自豪，因为能够代表广西、代表中国，能够用我们的医学知识，为这个柬埔寨波罗缅省的老百姓能够奉献我们自己的力量，让他们重现光明，是我们一个医生的非常光荣的一个荣耀吧。It is a second China-aided project in Cambodia after the first such one ended in 2019, helping restore eyesight for more than 6,000 cataract patients in southeastern Kampong Cham province.